Istilah kapal pesawat itu sorong kada pilotnya, cuma sorong penumpang. Kenapa kada berbuat di situ? Tahu aja sudah pesawatnya ini cepat sampai. Nah itu. Jadi kalau beribadat tengah malam cepat sampainya. Nah ini, cepat sampai ini apa ada perintah? Cepat ini atau kada ada? Wasari'un yusari'un bil khairat. Fastabiqul khairat. Jadi ada dalil-dalilnya. Nah itu. Itu satu. Dua, yaitu menghilangkan penyakit jasad. Ibadat tengah malam nih. Ujar orang bahari, apabila orang tajar penyumbayang tengah malam, kada tapi penggaringan, memang lamunnya garing kada kawa sumbayang tengah malam. Itu kan tafsir zahirnya aja nyata. Bah tu menyindir aja nang kada bangun malam tu garing menyindir, kada menyindir, ini banyak nyataan. Nang kada bangun malam tu garing tu. Baik garing hatinya, baik garing hatinya, napanya kabarnya? Neta. Nah kalau kita wayah ini Mbak Isan itu kada guring gitu bang. Kurang bari Mbak Isa itu makroh tuh bang, bener omong macam-macam itu jadi guringan aja dah. Karena sunyi maling guring juga. Jadi kan nang bapak boleh baca cuntan maling itu kalau dasar limbah nang tinggi malam itu juga. Kamu sampai maling terbaca cuntan tengah hari, ya terpoleh juga. Itu ngarannya modern. Tiga, ibadat tengah malam itu adalah menjadi tradisi orang-orang bahari kala nang soleh-soleh. Kenapa kadang dia jadi tersebut-sebut nih kan kisah gawian orang nang soleh-soleh bahari kan jadi takuyan ngapa kadang? Kalau dalam Quran ada fabihudahu muqtadi. Fabihudahu muqtadi. Kalau dalam Quran ada menyuruh ikutilah pekerjaan kebaikan orang-orang dahulu kala. Nah, jadi bahasa waya ini tak turutilah pekerjaan kaum Tuhan. Nah, jelas sudah. Jangan umpat lawan tahi kuda. Mintu aja sudah lalai. Selesai tak? Nah, ada lagi dalam Quran wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Malam salat, malam bangun ibadah, kamu akan diberi jabatan yang senantiasa terpuji. Apa artinya? Jabatan senantiasa terpuji. Coba diperhatikan, senantiasa terpuji. Karena bukan semua jabatan terpuji senantiasa. Ada yang sementara aja jabatan tadi selesai, ampi orang muji, ampi orang memuliakan, menghormati.
juara tinju bujur mun umur masih nang selawian 30 mun sudah 40 seorang sendiri mundurkan diri daripada rank tinju ampe gelar juara dunia itu ada lagi ada tetap. Nah, sudah tahu aja gelar itu ada nang tetap, ada nang kada. Kenapa milih nang kada tetap? Nah, itu ngarannya limpat pintar alias bodoh. Ini supaya tetap dapat maqaman mahmuda, yaitu wa minal laili, sedikit daripada malam. Ada semalaman kada? Sebahagian dari tengah malam itu fatahajjad bi, tahajudlah dengan Allah di waktu itu tadi. Asa ayyab'ataka, apabila asa dalam Quran litahqiq pasti itu, jangan mudah-mudahan, jangan semoga. Kalau diterjemah Al-Quran moga-moga itu kada pasti, matinya terjemah bukan tafsir. Ada gampang tafsir Quran itu mahajatakan beberapa alat. Jangankan tafsir Quran, orang bamasak aja, masak apa misalnya? Nah, masak kicap, gangan masak kicap, itu ada alatnya. Pertama kicap, ya kada. Nah, yang kedua bawang putih, bawang habang. Nang ketiga ya dibuat sedikit. Napa nang tajam di dalam rokok tah? Napa itu? Cangkeh sedikit-sedikit. Ya kalau ada anak apa kayu manis sedikit, naminta kalau lamun kebanyakan si cangkehnya ya sudah. Mintuha itu hancur muha, memakan masakan minantu. Gangannya sama ngarannya gangan kicap, atau kicapnya kebanyakan itu ngarannya kicap nang dimasak. Lain gangan kicap pintara iwaknya mah barang aja aruan ka pakuyo ka lompok ka pintit ka kali ka intalu besarna ka barang aja itu ada alat-alatnya, ada bahan-bahannya. Apalagi mentafsirkan Quran itu harus komplit alatnya. Pertama tajwid, nah nang kedua lughat, nang ketiga sorab, keempat nahu, kelima usul tafsir, keenam balaghah, nah nang ketujuh mantik, kalau ketiga nenek. Nah itu usul tafsir, nah itu asbabun nuzul, nasib mansukh, macam-macam itu dan lain-lain lagi, banyak masalahnya itu. Badi' bayan, nah itu ada isti'arah, ada kinayah, ada lazim, malzum, ada mafhum, ada mantuk. Nah, itu ada semua gitu kan. Baru dinamakan mufassir atau mentafsirkan. Baru disebut itu tafsir. Kalau alhamdulillah segala puji lillah bagi Allah bukan tafsir, itu namanya terjemah. Nah ini kembali kepada masalah asa. Asa dalam Quran litahqiq, pasti asa ayyab ataka rabbuka maqaman mahmuda, pasti Allah subhanahu wa ta'ala memberi kepada engkau pangkat yang senantiasa terpuji. Artinya dunia akhirat. Nang mengirim pangkat itu siapa? Allah. Nah itu. Ini kisahnya makoman ada naatnya, mahmudan. Itu kenapa jadi mahmudan dan naat pulang? Makoman itu aja. Kalau mahmudan itu mengeluarkan nang kada mahmud, yaitu madmum. Nah, panang madmum nang kada kakal madmum. Baik.
Jadi rahmat Tuhan itulah kita itu tengah malam tengah malam itu ada-ada aja tak nang Tuhan tuh menggarap tuh ada-ada aja sakit parut lah satu mat nak bahera bangun malam itulah mau kencing bangun ya istri batuk bangun anak nangis bangun aja motor pemadam kedengaran serunainya kurang keapian bangun ada-ada aja itu tadi supaya kita bangun itu ada-ada aja dingin hawa asal panas kedinginan memati AC bangun mbah mati AC kejedeng bapak kami ada banyu panas nanti sedikit banyu panas ladar-ladar sigar awak baudu habis baudu Masya Allah sembahyang salat sunat wudu 2 rakaat habis itu salat taubat pulang karena dalam Quran wa bil ashari hum yastaghfirun waktu sahur mereka istighfar dan sebagainya khususan mendoakan kaum muslimin muslimah. Rasulullah SAW pernah terjadi dalam sejarah tidak ada malam di rumah tengah malam. Abu Hurairah radhiyallahu anhu ini penuntut ilmu yang sejati. Kenapa jadi disebut penuntut ilmu sejati? Karena Abu Hurairah ini dengan teman-temannya khusus menuntut ilmu aja, bukan seperti Ansar dan Muhajirin lainnya. Paham? Kalau Ansar yang lainnya itu pekerjaannya bertani, berkebun. Muhajirin kerjaannya berdagang umumnya itu baik nang awalun maupun nang akhirun muhajirinnya. Nah itu Abu Hurairah ini sufiyah, tidak ikut campur urusan itu, tidak ikut campur. Ini dinyatakan dalam Al-Quran, minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah. Ada di antara sahabat itu nang bacari, sahabat Nabi juga ada nang berakhirat saja. Sudah jelas dalam Quran itu. Jadi Abu Hurairah ini disuruh oleh Rasulullah SAW dengan ahlinya supaya sembahyang seumahan seberataan, jangan ditinggal sembahyang. Maka sembahyang itu adalah mendatangkan rezeki. Min haitsu la yahtasib, sonder usaha. Ayo. Ini ya Abu Hurairah mur ahlaka bis salah wastabir alaihi fa inna Allah ta'ala ya'tika bir rizqi min haitsu la tahtasib. Rezekian itu amalan rezekian yang ada amalan habis rezeki. Kalau di sini ada nang hendak. Ini resepnya nang supaya rezeki nang ada habis bengkrot. Nah, apa amalannya? Yamhaqullahu riba. Itu riba menghabiskan harta. Nah, itu perseorangan habis harta perseorangan. Nah, itu. Kas langgar habis, namun dicampuri riba, barang aja habis nih. Kenapa? Asal hutang kenapa? Ya langgar kalau bisa kas lagi. Kas sekolahan seldo habis,
Ini sinang ini nang madu kan, nang jadi bengkerak ini si riba. Tuhan nang memadahkan itu, Tuhan nang mengatur. Terserah aja orang lagi, kenapa? Jadi aja orang bahari riba itu kada berkat, tetapi mangangkat. Ini berjaga-jaga benar ya kita nih, berjaga-jaga. Nah itu anak buah dijaga. Kita cagarnya matian, anak buah pulang menyambungnya. Menyambung apa? Ini menyambung nang ini lah. Nah, yang bagus-bagus lah. Ada yang menyerasakan pulang. Berjaga-jaga. Jadi kedua-duanya dipadakan amalannya. Nah, saya kira sungguh ada amalannya, di antaranya sembahyang, dan di antaranya lagi wa yurbis sadaqat, Allah Ta'ala menambah-nambah harta nang disedekahkan. Apabila disedekahkan, maka harta nang tertinggal itu ditambah Tuhan. Berapa ganda Tuhan menambahkan? Di dalam Quran, matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Paling kurang dibalas 700. Itu misalnya orang menafkahkan harta di jalan Allah sama lawan orang menanam satu biji. Satu biji ini ditanam menimbulkan 7 tangkai. Jadi satu menimbulkan 7. Di dalam satu di antara 7 ini berisi 100. Berapa? 700. Nah itu minimal aja orang sekarang itu dibalas 700. Coba kalau memberi 1 juta dibalas Tuhan 700 juta. Sugih kada? Nah jadi jangan bingung orang tuh ja sugih 7 turun. Kalau sidin pamurah juga. Nang itu napa jar berkikih, artinya habis lalu. Nah kalau ini teh iya teh umpat badum, upon putih, macam-macamnya kalau ngarannya jar itu nang macam-macam itu. Itu mah habis akan aja tak. Jadi kita nih waspada, harus tahun ini menjadi krisis, nang ini menjadi makmur. Kita hendak baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jangan turun turun dari watun gugur di dapur. Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu anhu tadi gawiannya itu menghadangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi keluar langsung dibungunnya. Nah itu. Kenapa? Karena Nabi ini badiam tah ya ngarannya hadis juga. Badiam sini tah hadis juga. Apalagi Nabi bepander. Dan gawian Nabi dan tingkah laku Nabi ya kasidin bahereng basendeng ya kasidin artinya barabah batilantang ya kasidin duduk ya kasidin berdiri berjalan itu samunyaannya hadis. Minta semunyaannya hadis. Nah, kalau kegampangan memandang kepada
orang soleh, ya kan? Itu ibadah. Lamun memandang Rasulullah, Pak. Nah, Abu Hurairah ini ada gawian ditutup penggawiannya. Mahadang Rasulullah. Malam itu kan ada Rasulullah. Nengaran kecintaan hati kada terlihat, mencari takunakan di rumah nang sini. Nya Nabi kan bisi kamar itu bini sidin 9. Takun di sini kada ada, sini kada ada, sini kada ada, sini kada ada. Ada. Abu Hurairah, apa ini nek? Di mana nek? Udah turun pada masjid Abu Hurairah. Abu Hurairah itu andaknya adalah di belakang pintu rumah Siti Fatimah. Itu anunya wadahnya Abu Hurairah dan kawan-kawan itu. Kalau kita di Masjid Nabawi masuk mulai bab Jibril. Masuk bab Jibril, nah itu sampai ini sampainya nih di parak Raudhah, bersambung lawan Raudhah, ujung Raudhah. Situ ada pintu, ada lawang besunduk. Nah, mbak itu bandak pulang itu sunduk bahalang itu bahalang itu besi. Nah, ini pintu Sayyidina Fatimah jagar masuk ke rumah saya. Minta tak? Nah, di anunya ini di apa namanya di paham bisa pintu ini kan ada apa namanya itu tetanggaannya. Nah itu tetanggaannya itu masuk itu jalanan. Kemudian lalu ada bangunan. Nah, bangunan itu masih ditinggi, sedikit bangunan itu. Di situ orang mandap Al-Quran wayah ini bersusun. Nah, disitulah bakasnya Abu Hurairah. Ini kenapa garang? Jadi bakas-bakasnya takuya. Di Quran juga wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Nyata. Siapa yang menentukan Abu Hurairah di situ? Allah. Nah ini yang jadi dihormati, pahamlah. Lalu ada pertanyaan, kenapa bekas orang soleh itu selalu kita itu, ya kalau bahasa Banjarnya membarakat, mengambil barokah lawan athar salihin itu tadi. Rasulullah SAW waktu Isra, coba pertama istirahatnya disuruh Tuhan singgah, Jibril yang membawa singgah turun di sini, Injil turun, ya Muhammad turun. Betakun Nabi kenapa tadi sembahyang di sini? Sholihuna sembahyang di sini, sembahyang. Kenapa nih? Nah ya lah. Berjalan pulang boroknya turun sini singgah sembahyang. Mama di antaranya Bethlehem, di antaranya Turusaina. Kenapa jadi di Bethlehem, Turusaina dan sebagainya itu singgah? Kenapa sekarang? Nah, karena Baitul Laham ini adalah bakas Nabi Isa dilahirkan. Nah, Turusaina ini adalah bakas Nabi Musa menerima kalam Allah Bapa dan Tuhan itu. Jadi ini Rasulullah SAW membatasi, artinya mencontohkan tabarruk bi ataris salihin. Kalau mengambil berkat itu kafir, ayo, padahal kan Rasulullah kafir, lawan Jibril yang menyuruh kafir. Siapa wani ucap itu? Munnya ada yang ucap itu ganyang. Nah ini Nabi Allah Ya'qub. Nah ini kisah dalam Quran. Matinya kita ini kan masih lagi kegandangan Quran itu terbagi 3. Ya kalau ma'rifat dzat, kemudian sifat asma. Ya kalau limbah itu
termasuk di situ kisah ada. Rahasia Tuhan nang banyak tercantum di dalam kisah, tapi kisah nang ada di Quran. Oleh sebab itu perhatikanlah betul-betul tafsir kisah nang ada di Quran. Sampai dalam Quran itu ada satu surah yang diberi nama Suratul Qasas. Ya kan? Di antara kisah Nabi Allah Yakub dengan anaknya Nabi Allah Yusuf, Nabi Yusuf dengan saudara-saudaranya. Ilqala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba. Ya kan? Nah itu isyarat mimpi. Lalu Nabi Yusuf dikasihi oleh Abah lebih daripada anak lainnya. Ini. Nah, terjadilah Nabi Yusuf itu disiksa oleh bangsa anak lain. Ini samunyaan ini menjadi sindiran pelajaran bagi siapa-siapa yang sudah tahu kisah ini. Apa kesimpulan kisah ini? Nah, diantaranya kita ambil sedikit. Seorang pemimpin jangan masuk golongan. Apabila masuk golongan, maka inya pro golongannya kada memperhatikan golongan lain. Terjadilah perang saudara. Itu artinya. Ini kesimpulan. Jadi harus netralisasi. Hei Abri, jagalah kenetralanmu. Siap laksanakan. Ulama, jagalah kenetralanmu. Siap laksanakan. Di dalam kenetralan di situ keadilan. Titik. Nih di antara salah satu daripada mafhum kisahnya itu tadi. Terjadi itu tadi. Siapa yang sakit hati? Nabi Yakub, sehingga mata kabur. Kemudian lalu mahabarakan bangsa anak dari Nabi Yusuf bahwasanya Abah mata sidin kabur. Kesian Abah mata sidin terganggu. Nabi Yusuf sudah jadi raja di Mesir. Nah, ujar Nabi Yusuf, nah bawakan gamis ninina, sapuakan kena tamuha Abah, insya Allah melihat Abah. Di lagu Bandung sedikitnya kebayan. Nah, insya Allah melihat Abah. Iya, idhabu biqamisi hadza fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni bi ahlikum ajma'in. Apa artinya? Nah ini lalu gamis ini disapuakan melihat fartadda basira bulik asal mata nang asal batas mak ya kano memajul batas mak. Nah ya lah kenapa kan kisahnya nih di Quran nih gamis nih takuya sapuakan kamu mata melihat. Nah kalau gamis ini bakas pakaian Nabi Yusuf. Nabi Yusufnya memakai bakas siapa? Nah itu Pak Jibril yang membawakan bakas pakaian Nabi Ibrahim. Iya, lalu disusun oleh ulama tasawuf disebut namanya libasul khirqah.
Lalu disebut ijazah sanad lubsul atau libas. Lubsul khirqah atau libas. Nah itu bakopia, basurban, minta bapalok, bersalaman, barasuk tangan, batasbih. Itu menyuapi nasi atau makanan, apakah pisang, apakah itu ijazah luqmah. Samuan itu tadi ada musalsalnya. Nah, termasuk libasul khilqah tadi. Jadi lamun dipadahkan mengambil berkat tadi kafir syirik ya, padahkan Nabi Yakub syirik nang menyuruh syirik Nabi Yusuf syirik juga pulang nang menyuruh Jibril layo ganyang jadi Habib Idrus ditakuni orang masalah mengambil berkat tadi dengan atharus salihin. Napa? Jadi ada berkat itu mengambil berkat bekas orang saleh itu napa? Orang jadi ada itu dijawab sini ujar sini karena bekas mereka itu kena badan mereka, nah itu dimasuki oleh ruh mereka dekat dengan Allah. Nah itu pujur juga mun orang parak lawan kolkas kenapa yang dapatnya nah bersikap menjawab kolkas nang babuka diparaki dingin lamun kos batutup diparaki ada dingin enggak ada aja sikap menjawab. Nah itu baparak api nang menyala juga kalau naatnya nih ada itu panas nah ya Allah nah itu kalau maklum pada sudah kita itu makul kata Allah kita mendustakan habis surah. Nah itu. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu anhu kembali kepada tujuan asal. Abu Hurairah mencari Rasulullah SAW di rumah-rumah kalau tidak turun pada masjid Abu Hurairah. Nah itu kemudian melihat ada cahaya dari Baqi'il Gharqad, maklum sudah kuburan sampai ke atas langit cahaya itu mencurat. Lalu yakin Abu Hurairah di situ Rasulullah. Abu Hurairah kasih itu bakandang. Bakandang batutup. Nah itu batutup lalu bakandang batutup. Nah itu. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu an ini melihat Rasulullah ada. Di mana? Di pekuburan. Lihat tengah malam Rasulullah ziarah di kubur. Nah jadi Rasulullah sendiri ziarah kubur. Emun orang kok mengadakan ziarah itu salah kan Nabi. Enggak. Abu Hurairah masuk. Dilihat Abu Hurairah Rasulullah itu membacaan didengarkan. Hamnya cumanya hadis teh didengarkan. Keadaan sidin dikubur jadi hukum. Iya kan? Nah, panang dibaca sidin dikubur jadi ikutan. Sidin meminta di kuburan tadi supaya orang Islam diampuni Allah Subhanahu wa taala. Nang hidup nang mati.
berdoa di pekuburan, mendoakan muslimin muslimat nang hidup nang mati diampuni Allah Ta'ala, nang mati terus diampuni juga. Nah apa artinya? Rasulullahnya masih hidup tuh nah Hurairah mengacak ada jalan di sini mendoakan nang mati-mati, amal orang hidup sampai ke mati. Coba itu hijab. Jadi barang aja tengah malam tuh ziarah kah, iya kah? Iya kalau, nah itu jadi ziarah malam pada papa juga, main itu kisahnya ke kuburan, tak ziarah. Pokoknya tengah malam tuh beribadah, main itu tadi. Nah. Mbah di apa pulang ada kadang lain pada sembahyang, baca Quran, istighfar, lain daripada ziarah tengah malam itu adakah? Ada tafakur. Nah ini bangun, berpikir tafakur tuh bangun. Lawan mengaruh nih tuh ada kau tafakur lagi tapi ngkor. Nah, tafakkur sa'atin khairan min ibadati sana. Tafakkur satu saat itu macam-macam ya tafsirnya itu ada yang sejam lah, ada yang satu saat itu salahullah lah, artinya sebentar. Itu lebih baik daripada ibadah setahun. Pada gampang umur panjang. Jadinya hitungannya umur panjang, sedikit hitungan umur tapi panjang isinya. Artinya semalaman sama lawan 1000 malam umpamanya. Iya kan? Ini tafakkur. Nah, tafakkur itu macam-macam diantaranya memikirkan utang itulah tadinya. Ini memikirkan nikmat Tuhan. Nah itu diantaranya memikirkan dosa-dosa sorong. Hasilnya mikirkan nikmat, lalu hati itu gembira, syukur lawan Tuhan, cinta kasih lawan Tuhan. Nah itu. Nah tafakkur pulang dosa, lalu takutan lawan Tuhan, timbul khauf, lalu bertaubat, lalu tawadhu. Nah tawadhu, orang berdosa sering banyakkan kawalan nak mengangkat muha, dosa menyeraput. Iya kesimpulannya tahu ujar tasawuf ta, apabila hendak tawadhu ingatkan dosa. Apabila hendak artinya mencintai Tuhan, ingatkan nikmat saja. Termasuk nikmat saja ilmu, ibadat, kesehatan, termasuk aja sah. Itu lamun hendak mencintai Tuhan. Amin. Lamun hendak takutan lawan Tuhan, ingatkan dosa. Nah itu. Dan belajar mengatakan dosa aja. Nah ini makan kada baiwak. Nama ingatakan nikmat aja, dosa kada ingatakan lagi. Ini iwak yang dihantup, nasi kada bacacingan. Alasan orang dahulu tolak, jangan umpal makan iwak bacacingan dia. Ya apabila makan buntutnya bisa berkunyung ya. Bila makan kepala iwak bisa menyalam. Nah sebab sini sudah tua kan kalau makan kepalanya sini tangannya aja. Itu masya Allah. Ada yang harus itu tadi ada artinya juga, ya kan? Nang harus ada artinya juga. Kemudian hatta yu'adzina Ibnu Maktum, sampai yu'adzina yaqruba adanu maknanya. Sehingga sampai
parak azan Abdullah bin Ummi Maktum. Parak azan dari apabila parak azan Abdullah ibnu Ummi Maktum parak azan, ya kah? Itu sudah batas imsak. Lamunnya sudah azan Abdullah ibnu Maktum itu subuh. Matinya hatta sini hatta yu'adzina hatta yaqruba adzan, sehingga hampir. Tunang mengetahuinya itu orang nang ahli hadis nang sampai nang kayak itu nang hatta yu'adzina maknanya hatta yaqruba itu. Matinya kalau hadis itu ada ahlinya. Kita ini apa ada nang ya ke orang makan tuh nang masaknya aja lagi. Menyuap aja kita ini orang dulu ya Allah. Kada gampangan apabila salah tulis, salah baca itu banyak anunya urusannya orang dulu tuh. Nah, wa illal adzanu al awwalu atau adzan al awwala yaumul jumu'ah, atau lagi yang kedua azan pertama. Nah, hari Jumat. Jadi hari Jumat itu azan dua kali. Azan pertama belum masuk waktu boleh. Minta tayazuju qabla zawal. Boleh azan pertama sebelum, tapi boleh juga nih, boleh. Harus artinya kan, tapi walaupun harus tadi isinya apa? Itu persiapan untuk sembahyang Jumat. Mentor. Nah, apa jadi persiapan supaya khusyuk dapat. Apalagi aidan sama lawan subuh alama fi raunaqi asy-Syaikh Abi Hamid, sebagaimana nyata dalam kitab namanya Ar-Raunaq. Nama kitab kan nang menyusunnya Abi Hamid, ngaran Sidin Ahmad bin Muhammad Al-Isparayini. Nya Abi Hamid ini ada dua, ada Al-Isparayini, ada Al-Iraqi. Dua nih Abi Hamid. Jadi ini nang sebenarnya Ar-Raunaq ini adalah Isparayini. Tapi ada yang memadahkan bukan Isparayini yang mengarang Raunaq ini, yaitu Al-Iraqi. Sama ti Abi Hamid juga, ini bisi anak ngaran Hamid. Jadi Abu Hamid anak pertama. Arab itu apabila anak pertama itu jadi kunyahnya. Nah itu ya kan Muhammad anak pertama Abu Muhammad. Nah itu Abu Muhammad. Nah itu. Lamun Fatimah anak yang pertama bapaknya Timah. Lakin fihi nadharun, tapi di sini ada pendapat lain. Nah, jangan tadi pendapat lain ada yang memadahkan Abi Hamid yang mana Al-Isparayini, para ini ada memadahkan Al-Iraqi. Idil adzan subuh qabla waqtiha kharijun al-qiyas fala yulhaqu bi ghairuhu. Nah itu. Jadi jangan azan hari Jumat ini dere sebelum apa gelincir matahari ini ada khilafnya. Karena ini kada kawan dikiasakan dengan subuh tadi. Kada kawan. Ada situ. Ala anal farqa bainahuma jaliyun. Nah, perbedaannya nampak aja. Idin nas qabla al-fajri mas'ulun bin naum. Karena manusia kalau tengah malam itu memang banyak guring. Tapi kalau nang hari Jumat ini orang pada-padanya bangunan aja sudah. Jadi kada apa. Tapi ada juga sebahagiannya nang orang itu guring sebelum zuhur. Membangunakan orang-orang nang guring. Nah itu. Jadi orang guring itu digerak sunat hukumnya.
Ya kan? Kenapa jadi nangguring tadi digarak? Kenapa jadi sunat? Ini payunda bu sunat. Sunat tadi bang lain sunat. Mun sunat itu, besumpit. Sunat manggaraki nangguring supaya mereka siap untuk sembahyang. Kadalaman minta supaya mereka sembahyang. Jadi mbak bangun guring langsung bertakbir, bawila bodoh. Nah itu awala waktiha supaya ini itu dapat sembahyang di awal waktu. Sebelum masuk waktu digarak dulu, manggaraknya itu bersungsung ya Allah. Nah jadi bang pertama tadi subuh itu memang sunnah. Bikhilafihim yawmal jumu'ah fa innahum fihi kawaqiyatil ayyam. Artinya walaisu masghulin bima yamnahum ma'rifatu awalil waqti. Kalau tengah hari Jumat itu kebanyakan di manusia sudah bangunan juga, iya kan? Walaupun sibuk ada pekerjaan, semuanya mengerti nah ini adalah Jumat atau dhuhur. Tahu sudah. Lalu al-aujah qaul nang mu'tamad annahu ka ghairihi. Iya kan? Tapi nang mu'tamadnya walaupun tadi hilaf, nang mu'tamadnya annahu, iya kan? Annahu ka ghairihi. Iya kan? Nah itu kenapa tadi annahu tadi? Yaumul Jum'ah, iya kan? Kaghairihi kaghairi yaumil Jum'ah. Jadi fala yundabu illa ba'da zawal juga, iya kan? Kada disunatakan iya, kecuali sesudah gelincir matahari. Azan yang pertama salah. Nah iya kan? Iya rajin dauh bunyi dulu tak? Dong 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 dong. Nah hanya bang yang pertama ini. Nah itu banyak mendengar bang taman ini. Nah sudah kalau bersiap aja beratan hendak sembahyang Jumat. Orang bersiap-siap hendak sembahyang Jumat. Lamun bangnya sekali ini tu aja langsung kalau sampai orang dengar khutbah. Lamun bang dulu pertama sampai orang bersiap-siap ya kalau. Nah itu bang tanda. Jadi sembahyangnya kena dulu ya kalau ada pulang bang kedua pulang. Antara dua bang ini ada waktu untuk bersiap. Nah itu bangkah kisah. Nah apalagi tadi bila ba'da ala annahu nuzi'a fi nisbatir rawnaq li Abi Hamid nam ya lah ya kan. Jadi nang menisbahkan alanal musannif yang memadahkan bahwasanya artinya rawnaq tadi Abi Hamid yang mengarang al-Isqaraini itu nuzi'a artinya ada nang menantang. Nah, bahwa itu bukan al-Isqaraini tetapi al-Iraqi. Sama yang ngaran Abi Hamid juga. Itu maksud nuzi'a di sana. Dimapika mencatat itu ada kawela bisa jadi. Wa syartuhu aidan kal iqamah, bermula syarat adzan. Nah ini syaratlah seperti yang dahulu masuk waktu sama dengan qomat syaratnya at-tartibu yaitu tertib. Jadi adzan itu bersyarat tertib. Nang kayak apa susunannya? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bersusun. Hanya asyhadu an la itu bersusun, itu syaratnya itu bersusun itu. Jangan terpaling-paling lil ittiba'i. Nah, wa anna tarkahu yuhimul la'iba. Karena meninggalkan tertib itu memberi pahaman, memberi sangka-sangka, artinya akan main-main. Kalau akasan walau nasiyan lam yasihha. Jikalau dipalingnya berdahulu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Allah berdudi. Oh, kada walau kada ingat maka kada sah. Nah itu. Lamun kada sah macam apa?
Misalnya aja adalah limba Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la lalu hayya 'alal falah. Ya kan salah hayya 'alas shalah tadi. Nah boleh ke mulai di hayya 'alas shalah ya palanya tu mintu aja kadang awal mulai Allah akbar pulang kada kauyuhan bopah sudah ada. Ya orang yang jadi muadzin itu disuruhkan jangan berupah. Nah itu, jadi kalau ada pengeluaran itu, pengeluaran itu ada pengeluaran. Untuk Bilal sekian tidak ada itu. Lakin mesam gurusarani lakin ya bani alal muntazami minhu, tapi ia menyambung apa yang disusun sudah tadi, yang tersusun atas susunan itu aja yang disambungi, pintangan salah tadi aja yang diulang. Wal mualatu, dan syaratnya lagi selain daripada masuk waktu, selain daripada tertib, harus berturut-turut adzan itu. Nah ini jangan anu becicil adzan becicil, Allah Allah raba-raba dulu. Anjir berdiri pulang asyhadu anna Rasulullah. Wah, dulu olahraga dulu. Anak itu karena kadang mualat. Baina kalimatnya fa in tarakaha walau nasiyan batala adzanu. Amun kadang mualat itu batal sama sekali adzannya. Wala yadur, jadi bulikin ke aslinya sekali. Wala yadur yasiru sukutin, tapi kadang merusak sedikit berdiam. Ujur juga. Bah, lamun kasih hinakan membadat. Oh iya, ada juga bahina-hinak dulu, iya kan? Di antara kalimatnya itu tadi. Tapi jangan lawas minta. Wa kalamin, boleh ya. Tapi jangan banyak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guru dari itu datang. Asyhadu an la ilaha illallah, boleh. Artinya kadang merusak tak. Ini tak kena Bilal lucu deh. Wa iqma'un, irma'un, ya kan? Itu Bilalnya pingsan. Mbaknya sadar menyambungi, boleh. Kesian aja Bilal pingsan, tekanan darah turun. Aduh, kasihan. Jadi artinya maksudnya Bilal itu mudah-mudahan sehat. Ini nggak kasihan lah, rabah anda gue, rabah. Nah, Mbak sudah dibacakan ayat artinya. Ayat apa dah? Tatamba orang nangan ta, orang siok dan apa ditiup akan di banyu disapukan atau dibukan kepalanya. Nyampe dah. Nah waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin nanta. Bangun di maka kurangnya alim muadzin menyambung, ingat aja dengan mana rabahnya tadi nyambung, ada bahasa, ada tulaya burun itu rami lah, rami tapi ibadah. Nah itu Pak. Wa naumun, ya Allah patangahan bang guring satu mat, tapi satu mat saja. Nah ini makam meratan bang guring, nah itu bermimpi. Itla
yukhillu bil i'lam. Nang samunyaan itu tadi kada mencidrakan dengan pemberitahuan. Ya kan azan ini berita masuk waktu. Jadi berita itu boleh aja disalah-salati dengan artinya pander atau berdiam sampai kepada siuk setumat tadi boleh artinya nyambung aja lagi. Nah itu jadi iya ya kawajah kita minta jangan kemana-mana dulu. Saya akan kembali sesudah satu pesan ini. Nah itu satu pesan ini. Kadang beberapa pesan berikut itu kepanjangan. Wakaunuhu marami tapi ibadat. Nah itu mah. Wakaunuhu kal iqamah aidan min wahidin. Itu panglah. Dan keadaan azan sama lawan iqamat ini syaratnya min wahidin daripada seseorang. Ya, seseorang jadi kada boleh azan ini masyarakat lah misalnya lah nah sikung Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar abe melapas nih mambil pulang sikungnya asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah melapas nih sikung pulang begilir. Jangan kayak itu, jangan sikung aja tuntung akan mentok. Nah itu tuntung akan kasihan aja. Ya kasihan begilir. Kadang orang masuk wa ta'awanu tak ada. Fala yasihu bina'u ghairil muadzini wal muqim ala ma ataya bihi. Maka kada sah menyambungi nang lain daripada muadzin dan muqim atas bacaan nang udah digawinya keduanya dengan si gawian tadi. Jadi ya tadi ya misalnya sikung inggan sini lalu nang dude menyambungi jangan tahu. Jangan tahu. Menang dahulu itu bang, tidak ada kok lagi sarung nang lain, ada menyambung bahasa ngarannya. Nah itu tadi, ini guru hari aku ingat ini, kesini ini kita manggah dari tukang bang ini manggah mendadak. Ini separuh, ang separuhnya ini menyambungi. Sekalinya seperapat mangga si kumpulang nyambung kan nyawa. Kenapa mangganya itu mendatang? Bahkan ada orang mangga itu kasihan aja kan. Kasihan tak? Aku di rumah tuh, anakku keduanya itu mangga. Bah kasihan itu bang, semalaman mencari hinak tuh ya Allah batungging basandar ya Allah minta bawa berjalan hamba nah ya Allah putih koneng biru bibir kada gampangan muak makan kada mau minum kada mau mangga ada bang itu ujar dokter penyakit asma ya bah ada gampangan mangga kasihan ya Allah semalam itu rumahnya abahnya bang ngarannya gin anak ya Allah ya Allah awak panas ya Allah akan kada siang kan anak pulang sekian lah dada sakit dada parut sakit dinyak bah kasihan. Ya Allah, ini orang bat mangga batuk ini itu berdada sakit, paru sakit ya Allah. Ya. Bala yasbina ghairu ma'adin mungkin alamat ayat bi. Ali anna yurisul labsa. Karena itu mewarisi akan labsa. Arti labsa itu yaitu bercampur fil jumlah. Wa ini sudah bahasa sautan sekalipun mairib suara.
Wa qawnuhu bil arabiyyah, dan keadaan adzan dan qomat sama dengan lafaz dan kalimat Arab. Artinya bahasa Arab bang itu fala yasihu bi ghairiha, maka kada sah bang dengan bahasa Inggris atau bahasa Jawa. Iya kah? Hah? Itu bahasa Jawa, Allahu Akbar, nah bahasa Jawanya. Kalau kada sah itu ingkana sama man yuhsinwa, lamun ada di situ orang nang bagus membaca, artinya bisa. Mun ada nang bisa, mun kada nang bisanya bang bahasa Arab bah terlalu juga. Mun kada nang bisanya bahasa Arab, ayo ya sudah Jawa, bahasa Jawa minta. Hah? Keluar bahasa keluar. Nah itu. Wa illa lamun kadada nang bisanya asahha napa tadi biha ya kala biha juga bihika bihala ka'azkaris salat maita hada itu sama ada samaannya seperti zikir-zikir sembahyang ya kah? Zikir kalau lain qiraah lah, lain lah kita lamun qiraah kana Fatihah dialih ke bahasa Indonesia. Nah, itu jangan itu. Apalagi hada idza adzana di jamaatin, ini lamun inya adzan untuk orang banyak. Pain adzan di nafsihi bang, lamun ba adzan solongonan, wa huwa la yusinuha, kada bisa bahasa Arab, sahha. Ya kan? Artinya boleh aja bahasa inya. Wa in kana hunaka man yusinuha, sekalipun ada orang-orang bisa, tapi inya sembahyang solongonan, lalu inya kada bisa bahasa Arab, lalu bahasa inya juga bang, ayo ja. Boleh aja. Wa alaihi ayu ta'aqadu lahu nadban ayata'allama, tapi sunat bagi orang yang kada bisa belajar nang bahasa Arabnya tadi. Sunat aja bang lah ayata'allama. Wa syartuhuma, syarat keduanya artinya bang lawan iqamat aidan isma'u ba'dil jamaah. Nah itu. Nah, Islam apa mendengarkan sebahagian jamaah, mendengarkan sebahagian jamaah, walau wahidan sekalipun sikung nang anu jamaahnya. Ida adzana au aqama li jamaatin, apabila adzan dan qomatnya itu gasan berjamaah, li annaha tahsulu bisnain, karena bahwasanya adzan dan qomat itu bisa terjadi dua orang, artinya lain nang bang, lain nang qomat, bisa aja itu nang bang si anu, nang qomat nang lain, bisa aja itu. Nah lalu salah li anna jamaah minta li anna jamaah tahsulu hasil ya jamaah bisnain dengan berduaan aja, ya kan? Iya kan sekurang-kurang jamaah berdua. Jadi kalau kita sembahyang berjamaah sikong makmum sikong imam, bangnya itu tadi didengar oleh kawan tadi minta. Ini kisah mengangkat suaranya, menyaringakannya. Fala yujziul israru, maka kada cukup apabila menggamatakan suara. Walau bi ba'dihi, sekalipun sebahagian bagamat, sebagian menyaring. Nah itu ma'adat tarji'ah, tapi selain daripada tarji'. Napa tarji'? Asyhadu an la ilaha illallah nang bagamat itu nah dulu sebelum mengangkat suara tarji' ngarannya itu. Nah itu bagamat saja, jangan menyaring. Li fawatil i'lam, karena si fala yujizul israr. Fala yujizul israr, maka kada cukup apabila bang tadi gamat. Kenapa jadi kada cukup? La li fawatil i'lam. Jadi li ini ilat bagi la yujizu, karena luput memberitahu. Lamun memberitahu tu bagamat, orang kada tahu sebab orang kada mendengar.
Wa isma'u nafsihi wa illam yusmi ghairahu in kana munfaridan, dan mendengar inya sorong walaupun kada didengar orang lamun sembahyang sendirian. Apabila kita sembahyang sendirian, cukup bang tadi untuk kita sendiri jangan mendengarnya. Lamun sampat sembahyang sorongonan bang sorong sendiri, kada mendengarkan juga. Nah, sedang sedatakan. Li'annal gharada minha hinaidin adzikru, karena maksudnya azan waktu serongonan itu zikir. Nah itu ya kan, jadi zikir itu cukup aja kita sorong nang mendengar. Nah itu wa yusannu ayyakuna ar-rafu bil iqamati afdha minhu bil adan. Dikatakan wa yusannu, hukumnya sunat bahwa qomat digamati sedikit suara daripada bang. Itu volumenya. Nah itu sama lawan imam tak tiap takbir intiqal atau takbiratul ihram itu supaya nyaring, paham lah. Nah jadi si makmum ini bisa mengikuti, ya kan? Nah itu lamun imamnya gemet bana takbir, nah ya tenang makmumnya sudah saja. Nah itu jangan sekol sudah sah kok pada dalam berataan. Anu ya anu mic-nya mati listrik. Lo kadang-kadang lagi ya. Lalu nang di bawah situ, napa aja bapak? Rokok kayak tidak. Nah itu atau membuka mic-nya gamat benar. Imamnya sarut pulang. Nah kedua apa? Anu camoh tuh Pak. Wasartul muadzini kaunuhu arifan bil waqti. Syaratnya si tukang bang ini tahu lawan waktu. Nah itu artinya jangan untung-untungan. In nusibah lamun inya ditugasakan si azan tadi lahu bagi inya. Nusibah itu artinya ya aman sudah ditentukan si azan tadi bagi inya. Ini dasar muadzin khusus. Wa illa ya kan haruma nasbuhu. Ya kalau lamun si nang tukang bang ini kada tahu di waktu, haram kita itu menyuruh inya atau menugasakan inya. Orang kada tahu di waktu ditugasakan jadi apa? Muadzin sembarang nyebang. Wasartul muqimi wasartul muqim wa in sahha adanu. Syaratnya orang bang dan syaratnya orang qomat al islamu. Islam lah. Fala yasihani min kafirin. Maka pada sah daripada orang kafir. Bang lawan qomat mah. Li adami ahliyatihi di shalah, karena inya bukan termasuk ahli salat. Wa yuhkamu bi islamihi dunutli bisyaratin, tapi apabila inya bang orang kafir membaca kalimat syahadat, hukumnya jadi Islam. Linuktihi bisyahadatin illa anna ingkana isawiyan kecuali lamun inya itu nah itu termasuk nah isawiyan ujar kita nang mengikut Nabi Isa asalnya itu tadi. Di annahum ya'taqidun anna Nabi sallallahu alaihi wasallam mursalun ila al-arab khassatan. Karena Isawiyun ini etikatnya bahwa Rasulullah itu diutus jadi rasul kepada Arab khusus. Itu anonim an mazhab Isawiyah nenek. Maka itu. Jadi orang ajam luput artinya. Wa tamyizu
dan mumayyiz. Ini syaratnya orang bang dan qamat mumayyiz. Fala yasiqana min majnunin wa sabiyyin ghairi mumayyizin wa sakrana illa fi awwali nashwatihi. Maka kada sahlah adzan dan qamat dari orang majnun dan anak kecil nang belum mumayyiz dan orang mabuk pada awal mabuknya. Wa yata'adda bi adzani sabi al-mumayyizi wa iqamatihi as-syi'aru. Dan hasillah dengan adzan anak nang mumayyiz dan qomatnya syiar agama atau syiar waktu. Wa illam yuqbal khabaruhu bidukhulil waqti, sekalipun kada diasi artinya khabarnya si sobi dan sobi nang mumayyiz tadi dengan menyatakan masuk waktu, ya kan? Nah itu. Wa af'al, sebab itu kan mahabarakan masuk waktu itu harus adil riwayat, ya kan? Nah itu. Wa af'alul imami apa? Wa af'alul imam itu dan perbuatan imam. Nah apa artinya tak jadi mubalik lah? Jadi mubalik tak? Ini mubalik nih. Bahari kan mau mubalik imam, lawan mubalik itu nang nyaring suara. Ada kan anak nyaring suaranya nih, itu nang disuruh jadi mubalik. Nah itu adalah sahaja, ya kan? Itu sahaja. Tapi kalau dia asik, kalau binainya tersalah. Wadzukuratu, dan syaratnya lagi laki-laki nang bang itu. Fala yasihan minal unta lirrijal awil kunasa walau maharima alal awjah. Maka kada sahla ia bang dan qomat daripada bini-bini, tapi lamun cagar lalakian atau gasan orang banjir, kalau mahramnya juga alal awjah. Kama la tasir imamatuha lahu, bagaimana bini-bini kada boleh jadi imam, makmumnya lalakian. Wala minal khunzal rijal, orang banjir pun artinya, tapi lelaki yang ada aja, jangan nang jadi tukang bang dan qomat itu nang banjir kali, jangan. Wala lil nisa'i kadzalik min juga, ya kan? Wa li hurmati nadharil fariqain ilaihi habis. Wa yukrahu fihima, dan makruh. Nah ini makruh lah. Makruh fihima pada adzan dan qomat at-tatribu, yaitu 2 lagu, apalagi 3. Jadi bang itu ya ka lagu sebuting tupang sudah, jangan dicampur-campur lagunya. Tatrib itu baalih dari satu lagu kepada lagu lain, tatrib ngarannya. Nah itu tadi. Jadi kalau bang itu lagunya ya ke lagu Tingkalung Sangkut, iya sampai ke tuntung depan. Lagu Tingkalung kan sangkut, gedobokan. Wat talhinu makruh. Talhin di sini merubah bacaan nang kada merubah makna. Bacaannya salah, tapi maknanya kada berubah, makruh. Ingatkanlah, salah bacaan tapi kada merubah makna, makruh. Wa tabkhimul kalam, ya kan? Dan kada apa ngarannya? Kada mengarja imalah. Nah itu kada mengarja imalah. Nah itu arti tabkhimul kalam di sini, yaitu meninggalkan imalah. Nah meninggalkan imalah. Coba kalau Allah, nah itu kan lo itu kan ya lo tadi pang imalah namanya itu lo, ya kan? Nah itu lo itu kan imalah, nah itu imalah lo nya itu nah itu jadi Allahu Akbar. Apabila dibaca Allahu Akbar, sallallahu la ilaha illallah, nah itu ngarannya tabkhimul kalam. Nah itu jangan kayak itu, jangan. Wat tasaduqu, nah ini makruh juga
Jadi lamun nang Allahu Akbar makruh. Asyhadu an la ilaha illallah makruh juga. Kada haram pangkana cuma makruh. Wa tasaduqu, napa tasaduk? Nah, coli hati. Tasaduk ni anu mungkin kadang-kadang ngaran. Tapi